ngadeg ae ya. Di jalur anu iki. Menuju wisata Ongaan. Menuju Kediri. Woi. Jalur ekstrim, Bro. Eh? Berani. Kurang gitu. Wih, fokus anu nggak? Di kota itu. Kan ayo kiri kurang. Oke. Jalane jos pokoknya. Hati. Pemandangannya bagus sih. Akeh wit duren. Oh, manuk gemek, keren. Manuk gemek. Oh, gak jodoh manuke. Oke, ya. Radang. Oh, duren. Tuh, ini apokat. Nah. Oh, jalur ekstrim. Woi. Hehehe. Keleset, Bro. Wih, jalan nih. Patah. Oke, wakil duren dah. Bapak. Hei. Oke, jalan nih. Mantap pemandangannya, Jos. Kayak jalan akeh. Nang ndi kita punya iki. Gak kuat munggah, Bro, ternyata, Bro. Temen tak jalur lagi. Hah? Temen lagi jalur. Sudah dipatahin tadi. Jalur ekstrim ini. Ayo, jalan. Bagus ya. Temen lagi jalur ini. Kleru paling sing ngirim mang berarti. Sik. Yo 1 kilometer ya, Jian. Rono Jian. Di lurus. Guys, kesasar nang alas-alas, guys. Di pesisir ya. Kok pesisir apa? Lereng Gunung Kelut.
Kediri. Mandangannya guys. Mantap guys. Wis. Apa nih? Anu dah. Iya, Bang. Ini apa ini? Pernah trek kiri. Bisa juga gas trek ah. Oh. Woi. Mungkin jenggot ini. Harus. Dicedak tadi. Eh? Kuwi tak iku mang maneh.